Mi papá siempre decía que no se puede confiar en alguien que necesite algo de ti. Pero también decía que nunca había conocido a alguien que no necesitara nada de nadie. Tal vez por eso nunca mostraba su dolor. Tal vez por eso huía de todos sus problemas. Todo lo que sé es que en algún punto del camino perdió su objetivo. Por eso es que yo he venido hasta el fin del universo, para encontrarlo de nuevo. Ciencia ficción, volumen 1. El legado de Osiris.